Kalatibyan! Naimbag nga oras yung amin pabagayam. Hit ita, adto'y may sapay apakasaritan ang maitampok dito'y programa tayo. Kalatibyan! Ita, tanag-flighton ti asawam, Antonia. Rombang kuma nga aginot ka. Tanay, ado ti utang yu arumbang abayadan yaw. Wala nang, amok ter aramida. Ay, palpalagipan ka lang. Agrigrigat ti anak ko iti adayo a lugar. Isu arumbang at agipat gamday ta. Wala nang, amok dayta. Di kay agdanag, taamok tagimpad. Nasaya at launay. Ag kinaawatan ta, no kasta ti arabidam. Naimbag ka pa'y, Antonia. Tadonyakan. Adan iti abroad nila kay mo. Agawat ka ni ti dolyar. Una, ay na, napatgan matlaangan tinabayagan nga arapaap ko, Joan. Ti agbyag ananam ay. Imbag ka pa'y. Di ka agdanag, paranudan kantuan. Wan Agyaman ako na inukasta. Kunakon ka tadinak malipatan. Uray may sa ti karoba, no kasken ka. Una, di ka agdanag, Joan. Taparanudan kanto. Wala kay, ay na, agyaman aktadan pawit mo. Wen bakit? Kahit bayadam dagiti utang tayo Uray inot, basta maksayan. Wala kay, di ka agdanag. Sige, hinggan to irwar iya bangko. Dakkel agatad dayjay. Dakkel ti sweldok dito Korea. Wala kay, ay na! Makaigamak matlaangan iti dakkel agatad. Sige laang, kaaruba, mangan kayo laang. Amukat kay talaang amakaraman kayo iti naimas asidaan. Iso amangan kayo lata. Makan tayo, libre ko naman. Ipusan tayo at makan. Wow! Ay, paborito Ipusan nyo lata. Ala, mangan kayo lata. Okay laang kanya. Ngamne Yaman kami. alwadan nyo laang. Amangan numaltotan kayo. Di kay agapura. Ay, nag-imas. Kasaan kayo amaawanan. Paborito ko. Di yung matipatlaw nga italaang amakaraman kayo itinaimas asidaan. Imas. Wala ka. Basta kinangag ko abalikas ni Antonia. Ngam saan nga italtalok dagiti mangmangan. Ngam siya, masurunak iti imbagana. Ngamin, oray kas-kasano, makaramraman tayo mo iti naimas asidaan. No apay ngamin anapan ka pala nakipangan. Katuan awan mo't dakas na ta inimbitar nakmat. O, dinapan kami kadagiti anak ta. Kat nabsug kami adapay inyawid mi asidaan. Isu asaanak nga agluto ita iti sidaon tayo. Nalastog ita ni Antonia. Taaddan iji abroad nila kay na. Madimot lang tinalastog bakit? Tawan tinasaya at pagbanagan na. Addamot paglastog na. Taado itan ti kwarta na. Uray pay. Iswasi ka bakit? Adaman ken awan kwartam. Di ka aglasto-lastog. Tawan tinasaya at pagbanagan ti tao alastog. Saan anasaya ti inaramid mo, Antonia? Agasam ta nagpakan kagayam dito'y balayaw, idi nakaawat ka iti pao iti asawam? Anya nga itidakas na itidayta. Panagyaman la tinaramid ko nanang. Nakaawatak iti pawit ni Victor. Iso arumbang ngag-blow out Kinalastog daytan. Nagpasikat ka adagusan. Idinto ta damo la apaw iti asawam dayta. Di mo pailain bayad iti utang yaw, tapno naksayan kumamad. Nagbayad ako na. Nawadwad timpaw iti asawak. Iso nga awan ti rumbang apagdalagan nyo. Saan anasaya ati kasta arason, Antonia? Imbagak madkan ka nga gimpod ka. Ay, makauma kayo mat nanang. Ay, gaputa anak ko ti asawam nga agrigrig at iji abroad. Asawak ti anak yo. Iso adi kay ungat nga ungat. Taat adda asyak ti adda karbangan na. Tasyak ti asawa na. Lastog ka talagaan niya. Naglastog ti panagsungsugbat mo. Mala, tapno awan mat makon ko nayo. Ikan kayo iti kwarta. Saan aday tati inayak diti balayaw?
No di ka ti umay manen mang palagipken ka. Gapaw tapasikat ka ataaw. Nalastog ka! Sige lang, uminom tayo. Kakaiso ng ado ti kwarta kita. Tanakaawatak manen iti pawit nila kay ko. Una, libre ko naman. Ngam kita Antonia, ang mga numaibos ti kwartam. Gusto kong tisaggay sa tayo aboti ti ara. Ay so, sige lang, Joan. Di kagdanan. Siyak lang arutin ti agilibre. Saan mo't asika ti agastos? Sa bagay O sige nga Rod, uminom tayo. Agat arak ka simangpet Ang ilibre nga Rod ni Antonia iti inom. Ngam timim-timak laang. Napan kami ija ili, kat ijay kami nagiinom. Maditikas ta nga ramid mo madjuan. Sa nagaputa libre kat gundawayam matan. Idinto ta amumet ang maditer aramidin na. Adamat ngamin makunana no jak sumurot. Saan abali tapal palagi pakmot ni Antonia? Uray pay. Basta saan ka na sumurot pay, nukas ta nga awisan na ka. Mga no mairaman kanto iti dumteng aparikot da. Parikot! Wen, makikita kon bakit. Addan to dumteng aparikot da a pamilya. Gapoy tikas ta nga ramid na. Imbis nga gimpod, ngem saan? Takanayon nga gilibre iti inoan niya laditan. Awan may pusti kwartana no kasta. Anya, babaunan ka dito'y balay da Antonia. Una na. Taada pa'y gaya man babaunan na. Manaw, titangdan mo. 3,000 na na. Ay, Marigatan ka nung amin iti trabaho dito'y balayda. sa dino nga rod itati ayan ni Antonia. Rimormat na na. Nakapulas. Nagsiksiarin mo rin tayo. Anya? Mangan tayo lang. Ay na, nagpawit manin nila kay ko. Kalpasan na, paspasyerta ito. Swerte kami na nagbali na kayo mo, karubam. Taray kami ang mailibre Okay lang. Ado mati kwarta. Dunya ka nga Bagay mo When friends, iso asigi lang. Ibusan tayo ti inlasin ko a kwarta. Abus-busan tayo ita. Sige mga to. Agyaman nak tanalagip nak nga inawagan, Victor, anak. Kaya't kayo lang mat ako mustaan, ananang. Damagag ko man inted na Antonia di para kada kayo akwarta. Ha? Nay, apay, adagayam inted mo apara kanyak anak ko. Ketuan, inted na ka din nanang, 5,000 dayjay. Imbagak nga ited na kada kayo, tapno at damat igatang yung iti vitamina yung kinitatang. Ay, awan pa'y inted na, anak. Katjak mo, no naibusan ti impaw itmo a kwarta. Anya? Adda ka di aramid ti asawak nanang? Gastador ti asawam. Katjak mo, no nakabayadan iti utang yaw. Kaslabak nang ita ti asawam. Kanayon na nga ilibre dagiti gagayem na. Tadjak man amaw, imadumatan ti gagayem na. Ha? Saan pa yan nga agtrabaho ijay balayaw, gaputa? Addan babaunan na, nga indala na. Ka 3,000 pesos ti makabulan na. Awan kumaparikot iti dayta anak. Gamay na. Ibusen na ti kwarta, ipapaay na kadagiti gagayem na. Nanang, pudno ka di daytang ibagbagayo. Inanak, ken ammom ti ugalig. Siyak jay tao adjak kayat ti mang padakas iti padak a tao. Nanang, Ala, makamu kalatan no anya ti aramidam, Victor. Gaputa sayang laeng ti kwartam. Ayan ti kwarta para kanyak, Antonia. Adagayam 5,000 na para kata kami, ngam apay adi mo intad. Adakit di mo. Inawagan nak ti anak ko. Isoayag mo, tayo nakon. Ayawan, ulbod day diyang anak yo. Nagalas ka ti ugali mon ana ikamkamang Antonia. Anya? Ha? Asawa nak ni Victor. Iso asyak ti ad-ado ti karbangan na iti kwartana. Tada kami ti pamilya na. Ay, talaga analastog ka mat anya.
Awan pa nagbabain mo kada kami ang naganak ti asawam. Gaputaman nakibiyang kayo launay. Ha! Limastog ka talaga ta nag-abroad ti asawam. Ngam awan ti nasaya at apagbanagam no kastamlaang, Antonia. Manipod ita, saan ka napauitan iti kwarta, Antonia? Ninanang lang ti pauitap, taison ti agbay ka dagiti utang ko dita. Anya? Ne, apay ngay, saan ang mabalin ti kasta? Agpaisuman, kan saan dagiti impulong ni nanang kanyak, saanen anas kan dayta. Basta ison ti pauitak, kat ipainalangan dagiti kasapulan nyo. Anya? Nga mapay ngay? Awanen pa nagtalag ko ken ka. Saan lang ni nanang tinakasaritak maipapan iti aramid mo, Antonia? Iso nga awanen ti panagtalag ko ken ka. Saan ang mabalin, Victor? Siyak ti pauitam! Siyak ti asawang! Iso asyak ti pauitam iti kwarta! Pinapanaw kon ti babaunam, Antonia. Kawan mo't maipaswildom kan kwanan. No kayat mo ti maadaan iti kwarta agtrabaho ka. Tasan ati kwarta ti anak ko tinamnamaem gaputa pulos adi ka ikan. Nalabas kayo mat nanang! Ay, agtrabaho ka tapno ada kwartam. Kat no maipapan kadagiti anak mo, siya kon ti makaammo kadakwada. Basta agtrabaho ka. Ngam no di mo mat kaya ti manggad, adakan ka. Ngam awan ti maitid ko akwartam. Gaputa kompleto ti gatangag ang masapsapulyo. Agraman bayad ti kuryentiyo, siya kon ti makaammo. Anya? Awan ti nasaya at apagbanagan ti kwarta nga ipatpatulod ti anak ko, no sika ti mangigam. Maikisap adi na oras, nga awan mat sirsirbe ti nangaramatam. Astalatan at aramidon tabakay. Ang no adapan nakabalin na. Agyan kadatan dagiti apo ko ta. Tapno datan ti mangaywan kadakwada. Wala alakay, kasta ti pampanunutag. Baybay antan di Antonia, tapno agsapol iti panggedan na. Ay, naglastog day diya manugang bang. Kaslabak nang. Agasong nga'y takanayon na nga ilibre dagiti gagayam na. Ako namna no isot nagbambanog anang guard. Wen nga rod nagalas ti ugali na. Ay, lastog at taaw. Iso ahusto lang ti inaramid ti anak ta. Asikan ti pauitan na. Kahit si kamatan ti agbayad kadagiti utang na. Kan si kamatan ti mangidulin iti bangko kadagiti daduma pay akwarta na. Iti kasta saan naman anaw. Waun lakay, kasta ti aramidag. Tainto nagsubli ni Victor dito Pilipinas, maragsakan taon, tanaornaw ti impat patulod na. Ayawanin, John. Talaga adi na kung pauitan ni Victor. Talaga ada katugangak itan ti pauwitan na. Ay, Ayawanin, may gamakakwarta. bidot mo ngamin at talaga, Antonia. Agasom, day talagi libre ka dagiti kagayam mo ti aramidam. Di mo pa yan maaywanan dagiti anak mo. Gaputa ka na yun ti irurwar mo. Madingamin ati kasta. Ay, masurunak iti katugangak a babae. Basol na dayto eh. Kanunungak ti katugangam, Antonia. Anya? May sakmot idi nga inliblibrem. Ngam na panunot ko abidot ti isusurot ko. Gaputa pa ng gundaway ti kasjay. Anya? Kan husto ti kuna nilakay ko apagsasao. Tinalastog a tao, awan na saya at apagbanagan na. Kasta itan ti sawom kanya. Idinto tamay sakamat an nairanod iti kwartak. Iso nga ron nga ibagbagak itan abidot ti isusurot ko idikan ka. Nang runa pa'y taamok adi mo nagbambanugan ti kwartam. Sorry tamay sakmot idi anang gundaway iti panagliblibrem. Ay, kasanuak pa itan. Talagang awan kwartak. Taninanang itan ti pauwitan ni Victor. Kat dagiti anak ko. Kayat dametan ti agnaed ijay ayanda katukangak. Yagsapol kan iti panggudam, tapno anda kwartam. Saan akayat ni Antonia ti agnaw dito'y balay, Victor? Natangig payla ti asawam. Hay! Lastog at talaga. Ngam awan mo't nga rod pag lastog na. Nanang, Adan dito'y dagiti anak yaw.
Kadidan kaya ti agnaod iti balayaw. Nala, makamu kayong arodan ka dagiti anak ko, nanang. Agtalaka kada kayo. Wan anak. No pa'y kasta saan kumat nga imutan ni Antonia. Gaputa ibagbagak mat nga umayon makipagnaod diti balay. Tauray sarsarungkaran na la di balayaw. Ngam di namot kayat. Di na kano kayat ti makipagnaod ka na kamay. Taman nakibiyang kami unay. Nanang, Ngam di kagdanag, Victor. Taikak tulat ta iti bagas kad si daon na. Nang runa, no awan pa'y panggadan na. Nanang, pangaasiyo tasaandak nga imutan iti kwarta. Bagas kan si daon laeng ti mabalin ko nga ited kan ka, Antonia. Agtrabaho ka, tapno adda kwartam. Kasanon dagiti anak ko. Ay, saan aparikot dayta? Ta saan ko ida baybayan? Saan akasken ka amabaybay am ida gaputad dayta agiliblibre kadagiti gagayem mo ti aramidem. Nanang, Agtrabaho ka mat tapno adda kwartam. Tikasked ka alastok at taaw, awan tinasaya at apagbanagan na. Isu atap no agsayaat ka, agtrabaho kan, kat agimpud ka. Ditan gagayem tinaggibusan ti maysapay a pakasaritan anaadaw iti pagsasao akunana. Tinalastog a tao awan tinasayat a pagbanagan na. Tampok ditoy programa tayo. Kastalatibyan! Insurat para iti radyo ni Virgie Paclay. Iti direksyon ni Teresa Calay. Musika ken computer recording technician Mark Molag. May sapay asagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 kenda ito'y ng estasyon. Kastalatibyan! Agyaman kami itin kay Panang Tarabay.